Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh teˇ shawˉ k'o teˇ taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le ngaˬ hui Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ shawˉ k'o teˇ law teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ laˬ tuˬ le naˍ, taˇ hkuiˇ laˬ tuˬ le naˍ, taˇ vanˇ laˬ tuˬ le naˍ, shehˍ k'aw hkui htaˇ laˬ tuˬ le naˍ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ laˬ tuˬ le naˍ, mvuhˇ shawˉ laˬ tuˬ le daꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ taˍ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ tiˍ leh chi hk'e ca kuˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu leh shaw taˍ tuˬ chi teˇ maˬ ceh tiˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laꞈ haˉ teˇ cawˬ haˉ chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve law k'o, yawˇ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh haˆ haˆ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Caˇ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 41 te leh 43 hk'a gaˬ, choˬ kaˬ lo hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ leh jeˬ puiˉ ve chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Liꞈ shiˍ liꞈ hpu g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, liꞈ hpu hpeuꞈ leh ngaˬ geh teˇ geh g'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ maˇ shiˍ liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ chi teˇ hkui g'aw maˍ laˇ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh jeˬ pfuhˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ jeˬ 500 htehꞈ cawˬ leh, teˇ g'aˇ jeˬ 50 htehꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, jeˬ hk'awꞈ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ve jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ tuˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˇ ve jeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e cawˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh jeˬ pfuhˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ jeˬ 500 htehꞈ cawˬ leh, teˇ g'aˇ jeˬ 50 htehꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ jeˬ hk'awꞈ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ve jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ tuˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˇ ve, jeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e cawˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh maˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ leh yawˇ aˉ hk'aw lo awˍ caˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˍ caˇ chehˇ htaˇ, venˇ oˇ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yehˬ oˇ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ caˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ naˍ manˇ hawˉ hk'a dehꞈ gu leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ hk'awꞈ nawˉ hpaw lo huˉ leh, yawˇ ve hkui sheh paˇ lo chehˇ leh hawˬ chehˇ ve yoˬ. Hawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mehˆ g'uiˬ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ jaˆ pfuhˍ leh, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve uˉ hkeh mvuh yuˬ leh Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ shiˆ baˬ tsuhˇ baˬ leh htuiˍ baˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ boˆ nu piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ kuˬ caˍ piˇ ve Hpaˍriˍsehˇ chaw g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e chi hk'e ve yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ chi hk'e te tcuh ve law. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ chaw Siˉmonˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Laˬ-oꞈ, Siˉmonˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tawˇ teˇ ceuˬ na nyi laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ chi nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o 500 htehꞈ, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e 50 htehꞈ cha taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui maˬ nyiˇ g'aˇ jeˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, jeˬ shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ chi nyiˇ g'aˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ i htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh, nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htawˇ jeˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ jeˬ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o hk'e, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hpehˇ laˇ maˇ g'a-oˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ nawˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ haˆ dawˇ hpfuhˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ baˬ taˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ, te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ hpui baˬ, maˇ hpehˇ baˬ, maˇ hpfuhˆ baˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o hk'e, yawˇ chi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ leˬ guiˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ ha te ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'awꞈ te la ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ nawˬ te chehˇ-aw laˇ? Nawˬ leh chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, uiˍ yaˇ i yaˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, jeˬ pfuhˇ shehˍ hpaˇ chi nyiˇ g'aˇ jeˬ cha taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ venˇbaˆ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui cha taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ venˇbaˆ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui cha taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ve jeˬ htaꞈ hk'awꞈ shehˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve jeˬ htaꞈ yawˇ hk'awꞈ shehˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ yawˇ ponˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ponˬ gaˇ laˇ? Nawˬ ponˬ gaˇ ve yoˬ law k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haˆ haˆ hkanˍ yuˬ leh haˆ haˆ yonˍ loˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh htaꞈ ponˬ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ le? Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a haꞈ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a te ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Ka naˉ 44 te leh 47 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hpfuhˆ nyi leh, Siˉmonˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ? Nawˬ ve aˉ hk'aw lo ngaˬ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hkui sheh tsuhˇ tuˬ nawˬ iˉ kaˆ maˇ peꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi lehˬ yawˇ ve mehˆ g'uiˬ ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ hpfuh leh, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh yuˬ shiˆ laˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ boˆ nu. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ loꞈ la ve teˇ hkui te leh, ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ boˆ nu tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ maˇ shehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh haꞈ maˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ leh g'a ponˬ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ chi chi taw taw te ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ chi naˍ manˇ hawˉ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ shehˍ piˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ chi yawˇ mehˆ g'uiˬ Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ nehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ hkeh mvuh yuˬ leh shiˆ baˬ tsuhˇ baˬ piˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ chi hk'e te boˆ nu tcuhˉ taˍ ve le? Yaˇ miˇ chi chi hk'e te haꞈ leh chi hk'e te ve chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ to lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, shu kaꞈ nyi maˇ hkiˇ shu taˍ nehˬ shawˍ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ yawˇ g'a lehꞈ nyi ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htaꞈ yehˇ leh tsuhˇ piˇ maˇ keunˍ. Ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ yehˇ leh tsuhˇ piˇ ve ceh tiˉ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hpa htaꞈ yehˇ leh Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ shiˆ piˇ maˇ keunˍ. Ngaˬ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ yuˬ leh shiˆ piˇ htaˇ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te haꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Siˉmonˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chi yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ te ve hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh Siˉmonˍ hk'e ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htawˇ a ciˉ ceh tiˉ haꞈ leh a ciˉ ceh tiˉ te chehˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ yawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ haꞈ laˇ leh yawˇ htaꞈ te laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chaweh haꞈ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ chaweh te tuˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ ho te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaˆ keu taˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ hk'aˇ chi hk'e te keu piˇ ve htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ leh yawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ daꞈ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htawˇ cawˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh chehˇ tcuh laˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, te tcuh gaˇ ve pa taw, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, nyi mawˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaw daꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˆ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh kanˉ ho te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ baˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Jeˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ jeˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htawˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ dawˇ a nyi sheˍ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve cawˬ sheˍ laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh, nawˬ htawˇ kaꞈ teˇ caˉ shu htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ le le lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga piˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ chaweh haꞈ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ chaweh te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.